Ingsamjin angbong hum 1303 a-school along Gunotsav kapajut. Dongthevang along tongsekot pen kachelengji aphan EM Jagat Sing Engti pen chek adolong kaselampi. Ahoi aputhak Meghalaya MLA kilik dodet aphisi chingvaiji pusi MAC Rina Terangpi kaningje. Kardom, neli Karbi abirta thanbang Thare Chesong Teron, birta angton pen arju-ik tha. Ingsamjin pen hini angdeng Gunotsav Phre 13 arni pajut pon tanglo. Hini angdeng Gunotsav along hum 1303 a-school along Gunotsav mate Toklang Arong Aje paduk pon. Diphu, Bokajan lapen Howraghat LA constituency angkang Phre 11 arni pen hum 1303 a-school along kepado pon Gunotsav mate Toklang apun Kangvai Arong Aje Phre niphai 13 arni ingsamjin pen pajut pon tanglo. Non adihu hini angdeng Gunotsav along 644 charli a-osomar aphan kethek kethekthi apun achak asatlang en pon. Gunotsav along tin along Golaghat pen bang 144, Kamrup Metro pen bang 33, Karbi Anglong pen bang 351, pangrumpet pen kadokave bang 563 abangphu bangphi atum Gunotsav along external evaluator arpu cheklem rinti. Karbi Anglong Autonomous Council a CEM, EM, MLA, Deputy Commissioner, SP, IGP, saikam saiphu, college thanbang, doctor lapen engineer atumsi Gunotsav ardi langpon. Sarupathar MAC constituency angkang Balipathar number adorso pen Piti adong adap Dongthevang along EM Jagat Sing Engti pen tongsekot kachelengji aphan chek adolong kaselampi. Kedamtang Phre niphai 7 arni inglong anatthu arve kejang kethe parpik ajok Dongthevang alangroi lang kethe pen tovar nangtongplinlo. Laso ajok natnat rongber rongthak arat atum kacheleng sung nanglo, athe rongsopi ajok ke-ongdung atum ajo anerlosi kachehelat nang. Laso kacheleng ahut bang kethom phli atum ke areng ahu so nanglo. Laso alam EM Jagat Sing Engti arjulongsi adim humri dam pen tongsekot kachelengji aphan chek adolong selampipo pu kachechak atengsi selampilo. Seta laso adim RCC adolong le selampi asonte mesenji pusi pherangke atum kahumri dam ahut rong asor atum nangchethandun. Non malom Meghalaya ahoi kedo arat atum ke sorkar pen ahoi aputhak sai kedeng mate ning theklong akengkam kedeng derek ajok aning thethe bibi asonsi thekponlong. Lahai aputhak ahok alam kepachiniji aphan KAT News apherangke ahin pen Tapat arong arat aphan kachingki kachethan padodam. Birta kelongdam ateng ke Meghalaya pen Lopangkap arong asor atum kilometer isi ra ebeng an Karbi Anglong nangkapsi tarpangthek nangtarhamlo. Labangso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council lapen law and order aphanta pachinilo pusi hadak arat atum ningje. Lapu Amreng a MAC Rina Terangpi lapen EM Rupsing Teron pen adim along kahumri dam ahut ke kaningje ateng ke laso alam ke kevangji aningkan Meghalaya MLA kilik pado-et aphisi chingvaiji pusi ningje tekang. Lasi labangso aputhak adui ahoi kedo arat atum ke ning oilaklo pusi pherangke atum angno ningje. Lake non chuning penlo. Chuning lapen non pining arlo si nangpithir le thotlo, non la 2017 aningkan. Lapen ladak thengpi arong ke-e ke 2016 aningkan si ladak thengpi arong nang-elo. Lapen si alangtum ke Karbi Anglong ahok chinilo ra ajo si alangtum ke Meghalaya ahok si tinkoklo. Lasi netum ke rong pen ta ning samun elo. Labangso aputhak nanglitum Karbi Anglong EM atum aphan mate la administrative law and order atum pachinilo ma? Netum kapachini ateng ke law and order ta pachinilo. Lapen dak kevang ke netum ning kachethe, netum MAC Rina Terangpi ta vanglo, lapen ke Rupsing Teron ta vanglo, lapen ke DSP, Additional SP, latum ta vanglo. Lasi netum aphan kabehei tekang alamthe lake mo Meghalaya a election jutdet Rina Terangpi kaningje tekang ke mo la Meghalaya MLA election jutdet aphi si labangso abahak ke lahin lahin chepekengpo pusi alangli ningje tekang seta rat atum aning oiroilo labangso alam ke. Accha, jot niki la tarpangthek nangketar lapen ke border labangso angbong kahelo kan dei? Lake kilometer isi ra ebeng bak dolang. Kilometer isi ra ebeng bak dolang. Labangso aphuthak abang neli ahin pen kamathapon abang ke prapjin pen non district asor lapen hala district lapen state government atum ta laso aphuthak nanglang pame nangji pusi neli mathapon. Jongsi nanglang ponpe pute nanglitum riso ejang atum labangso havar along atum nangtum pisi klemponji? Nelitum dak abang ke ahok aron nelitum ateng pen. Karbi Anglong binak apot nelitum alongle lapen ahavar chinghon duk, lasi nelitum jat pen sita kachesong lapen suluk sudak sita dojokjedetpo pu ansi mathaponlo. Non an Karbi Anglong District Council atum labangso aphuthak ko-ansi ardi pipon pu nangli matha? Neli alanglitum aphan parnisi pen kedamtang arni pen MAC, Socheng a-MAC Rupsing Teron lapen Amreng a-MAC Rina Terangpi alanglitum kevang pen ta thang alam ta nang plak tekang thekthe. Plak tekang thekthe. Lasi alanglitum kipukang ateng ke moning 2018 aningkan Meghalaya MLA election tangdet ansi labangso alam nangchingvaipi thekji pu alamsi alanglitum ningjekang. Hamren rongsopi pen KAT News apherangke Hundor Kro pen Biren Enghi abirta. Non malomso apor aphan DN apharman birta mo ingtonpon ik senen. Please step in. Malin Showroom. All kind of Karbi traditional and handloom handicrafts and ornaments are available here, along with gents, ladies and kids garments are also available here. Malin Showroom, MG Road, Main Market, opposite TOP. For more details, contact 9435433011. Revealing Beauty Parlor offers you the latest discounts for this festive season. Starting from 1st of August to the 1st of December 2017. You will get permanent L'Oreal hair straightening and hair smoothing at rupees 2,500 to rupees 3,500 for any length. 10% of discount on every facial and L'Oreal hair spa. One beautiful package of L'Oreal hair spa, manicure and Saneesh normal facial only rupees 1,190. Girls, hurry up, the offer is limited. Rupsona Boro Revealing Beauty Parlor, RH Complex, near IDBI Bank. For more details, contact Rupsona Boro, 9132858038 or 9957170867. House of Milin. Discount on all collection. 70% discount on items like ornaments, earrings, garments, dress, shoes, bags, baby blanket, etc. No discount on new collection. It remains as usual. House of Milin, Main Market, near Day Engineering, Diphu, Karbi Anglong, Assam. और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का। Oi lake. Ahiring tangrak anlo. Ongdung atum apran kedam ta do-o tahai po. Non jong itum ke hem kechikimji aphansi chethan bomlo. Non ke phre tu duklo. Neli ta hem kimi kim bomlo. Sita lahai alam pen asap ta neli mathathe. Athema neli hem along extra kipidun do. Athe neli hem kekim along ke Tata Tiscon SD bar pensi kimponlo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake thekser a-technical atum pensi mesen a-factory along selam ponlo. Lasi Tata Tiscon SD bar ke kaita extra safe lo. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে? জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. West Karbi Anglong Hawaipur ahavar Musoka LP School a headmaster aphan midday meal mate anerlo chitim ketun asang panglim-et pusi Hawaipur asor akoi pidam. Hawaipur Musoka LP School athanbang kehoi mate headmaster midday meal asang panglim-et pusi akoi pidam. Lapen laso aputhak pherangke aphan rong asor atum than pachini. Lo charli a-osomar aphan lo kethanji kali, bike kecham apaksi osomar aphan thanbang kehoi abang toirong titi puta thanbang kehoi aphan osomar atum akoi pidam. Thanbang kehoi aphan keraikom athanbang atum kaningje ateng ke যে বাইকটো চাফা কৰ, মোৰ ল'ৰাৰ হাত ঘাঁও হৈ গ'ল, বাইক ধুই পেলাই ছাৰহঁতৰ, মোৰ ল'ৰাটো বেমাৰী ল'ৰা হয়, মই তাৰ মেডিচিন কৰাই আছোঁ নগাঁৱত, গুৱাহাটীত। আমি বাদ বাকী ল'ৰা ছোৱালীক নোখোৱাওঁ, সৰু সৰু ল'ৰা ছোৱালীক সিহঁতে ভাত বনোৱা দিন পঠাই দিয়ে। তেতিয়া মই কৈছোঁ, যদি আমাৰ ল'ৰা ছোৱালী 30 জনৰ খানি আহে, তেনেহ'লে আপুনি 30 জন ছাত্ৰক পৰা বাদ বাকী ল'ৰা ছোৱালী মই বন্ধ কৰি দিম। যোৱা মিটিঙত মই কোৱা নাই, আপুনি কৈছে মই শুনিছোঁ, কিন্তু মই দেখা নাই। মোৰ এই ভণ্টিক আপুনি প্ৰেচিডেণ্ট না ছেক্ৰেটাৰী বনাইছে, সিয়ে কৈছে। তাক আপুনি কৈছে বোলে, তুই বাঙালী মাইকীকেইটা ডেফিনেশ্যন পিছত আহে, সিহঁতক বাংলাদেশী বুলি কি আমাক কৰিব? ছাৰ, আপোনালোকে বাইক ধুইছে। বাইক ধুইছে? বাইক কোনে ধুইছে? ছাৰ, আমালোকে চব। তোমালোক কাৰ বাইক ধুইছে তোমালোকে? ছাৰৰ। কোনটো ছাৰ? হেড ছাৰৰ, কোনটো ছাৰৰ? হেড ছাৰৰ বাইকে ধুব দিছে? ছাৰ, কোন ছাৰৰ ধুব দিছে? হয় নেকি? Osomar aphan bike kepacham akam ke thanbang kehoi toite. Osomar api apo lapen thanbang angbong komatsi kepachobai ma, kepachobai be ma lake ketarlip pensi chinipo. Assam angkangpi Gunotsav katalon pon asonthotsi Karbi Anglong angkang ta prekjam a school along Gunotsav talon pon. Lasonsi, Phre niphai 13 arni adap porphai 8 apor malom pen external evaluator Ratul Chandra Borpujari, Janata English LP School Khatkhati Lahorijan, Gautam arong along humri dam. Lapen lo charli aklim osomar atum pen chihut chiput padopon. Aphi thu, Janata English LP School along a classroom tin sitame langdam. Lapen klim osomar atum barpi barso kedo adim ingthir-et ma, ingthir-et-e ma puta adim along langdam. Lasonthotsi, lo charli aklim osomar atum aphan hanan ketun kedangpi adim ta external evaluator ahin pen langdam. Janata English LP School along kecharlibom aklim osomar atum aphan bang 250 an do. Lo thanbang bang kethom, headmaster Kangbura Terang, assistant teacher Roma Saha lapen Sashikant Singh, SMC maiphu lake Gunaghar Gautam. Phre niphai 13 arni Gunotsav katalon mesen ingsamjin pensi pachun ponlo. Pini abirta abang ke lapu-ansi kangton pon-iklo, lang-ibom ta KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.